আপোনাৰ বিদ্যালয়টো যিবিলাক শিশুৰ টেট কোৱালিফাইড তেওঁলোকক শিক্ষা দিয়া হৈছে হিমাচলৰ টেট কোৱালিফাইড মানে এতিয়া আমাৰ ভাবিবলৈ বাধ্য হৈছে কি ৰহস্য আছে কি ৰহস্য কি যুক্তি কি ভিত্তি যোৱা 2 বছৰ যোৱাৰ পিছতে এই টেট উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থীসকলক কি ভিত্তিতে তেওঁলোকে ডাঙৰ প্ৰশ্ন আমি কাৰ্বি আংলং সাহিত্যিক পৰিষদ প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰি আছোঁ আৰু তেওঁলোকে বিভিন্ন সময়ত কয় বা সংবাদ পাতি যিজন শিক্ষা বিভাগৰ কাৰ্যবাহী দায়িত্ব ৰিচাৰ্জ কমিটি ডাঙৰে সংবাদ তেওঁলোকে কয় যে কোনোবা যদি সোধে যে এই যে সোধে এতিয়াও আপোনালোকে খালী পথ পূৰণ কৰা প্ৰশ্ন কৰিব লাগে Sikit pun tumbang lah elok. BJP tu pun kita. Orang cari bawa BJP sekarang tu puluh je mission quality 2025. Tapi जो से quality education नहीं है बोला apa sih bangke itu foundation bukan itu salah kan lower primary school lah. Hara bangke than bang kadul tik. Than bang yang se kadul bukan ini kalau kata tapi nak pilih kan. 208 lower primary school lah masih single teacher जो से फाउंडेशन जो से मेने प्रदान करते हैं फाउंडेशन में मिशन ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मतलब मुनित मोनो itu akai kacing turun thaya pan ni anon akai lo thek begini quality education begini जो से मिशन में जो से थान bang जो से kadure thektik udah kumpulan से quality education में तुमने dalong le la si quality education ke do मिशन में ke long नहीं बनाते apa से थान bang make ilo dor plub ni Masih mungkin ini dulu kan. J, labangso government completely fail. Education apa makan orang kacari bang BJP सरकार. Orang kacari bang BJP सरकार. Richard Tokbi, kejapon labangso education department completely fail. Fail. Nasi ini juga kaya kita pugar. Richard Tokbi bangke education IM kemanji pan kapun cakap coba bang pugali. Aku benci ini. Anghoy benci ini. People he has completely fail in discharging his responsibility. Alang ali itu Amina sai ceklem pamit thik alam si ni chot alam mane ki misoli mission quality education 2025 so thanbang hoida papleng lower primary school on 208 lower primary school ala ma single teacher ala high school but high secondary la more than 800 single teacher vacancies deko pula la bang e opposite la quality education ke lok dasi quality education ke pihan mangke alang tu itu alam gitu lah masuk mission quality education 2025 alang tu itu Richard Top di kan ye bang lagai lam camplang so si mandal lam cobai si mandal kalbiang orang pamangku kalbiang orang kecong thui akam si claim rong la sila puson kalbiang orang kecong thui kalbiang orang cobai akam bang ke Richard Top dia kayak tain ton si ni isu menganingkan bang situ interstate border bang la make like 24 ni Kalbiang Autonomous Council apen jitu interstate border tanggal beri Kalbiang Autonomous Council apen Assam government itu 24 tu pensil bangso permanent solution as per 1951 boundary demarcation itu kaida pugar mati je 1951 ni kan si boundary bang demarcated hal soteng mesin itu kaida pugar je as per 1951 boundary demarcation teng mesin interstate apen inter district border ala so problem permanent solution mane itu kaida pugar Lapen orang BJP सरकार ala tu kai kita punya jati mati biti longley philang cerai kom ji jeng jati khai pan cerai kom bi khai barin pan kan tala tum cerai kom thek lam cerai kom thek lam oben la nili pulo mati je adu ya hoy long ke do rat tum ke pini aniata adu rai long ka bucit tum bangalan tum ke government scheme bangalan tum ke kilong nu desi atum sikyong kilong desi kyong people Adhiala bangso Kalbiang Autonomous Council border development board tapi Assam government border area development department okay asai sisi claim akam sisi claim lang nam de border rar lo hoda khumbi jam sikar tu bala bangso gitu
kisung ke bola sobak chini ne la alang tumar pulu ke ral tumalang tumar bilo labang so kachari aja kong pulu ke alang tumar pulo ni lasi labang mu ni tum pulu ke je labang so jati mati bheti de jati mati bheti pula solamani bang ratong pamang hujo BJP itu Kita lagi give and take polisi long. ini juga kayak pula give and take polisi bana cancel nai Mobil lah pula ke, apa ni tum pula macam as per 1951 boundary demarcation teng masih interstate apa interstate border problem ke permanent solution ni tum halas pula mati si give and take polisi bang cancel lah give and take polisi bang cancel lah bang bentuk ni tum sedon teng bentuk ni kau ke pen bang sop bang ke itu bang ke non prajin pen Assam government man itu mas song pen dak citong siapa itu bang ke so pressurize bije bang so 1951 boundary demarcation teng masih bang so interstate apa interstate border problem apa permanent solution as per 1951 boundary demarcation teng lain lain itu bang Tetap ngali tengke jokong. At a very upset they extend towards you Evam greetings Kardong. Darjeeling United Students Union of Karbi Anglong, US UK, Bukuria Regional Committee would like to place a few words before you for your kind notification. In most of the school from primary to high secondary school level, teaching posts is lying vacant. In the context of Karbi Anglong, 208 lower primary school are functioning with a single teacher. Due to this, security charge, more than 700 teaching posts from high school, high secondary school is lying vacant. Due to this providing quality is significantly. Therefore, we ask you for immediate filling of vacancies of teaching posts from primary to high secondary school level at earlier. The interstate border problem in Nagaland along Karbi Anglong border and Meghalaya along West Karbi Anglong is a matter of great concern. Truth of development is yet to reach the border. Therefore, we ask you for permanent solution to interstate and interstate border problem of Karbi Anglong as per 1951 demarcation. For providing better healthcare facilities in the hill district, Tipu Medical College and Hospital was inaugurated and started functioning from 2019. But it's a matter of where there is an accuracy of medicines and there is infrastructure. It is patient required to go outside Karbi Anglong for better treatment. Therefore, we are seeing one permanent solution to the problems of Tipu Medical College and Hospital. Tipu Medical Hospital, the first government healthcare institute of the commercial Karbi Anglong. But it was shut down. But it is not prohibited in providing better healthcare facilities. Therefore, we are seeing for immediate application of business certificate hospital to modern hospitals. More than 1,500 educated unemployed youth qualified for the 6 schedule test conducted by the Third Empowerment Committee, government of Assam. But appointment to them as teachers is yet to be made.